Yenna-yi-d yiwen yuman, yenna-k, ɛni ma deg uqiḍun i tzedɣeḍ, a Ḥmed Aberkan? Ay, ay, ay. Wagi mačči d aqiḍun, wagi qqaren-as une tonnelle. Une tonnelle, d aqiḍun modernisé. Ma deg uqiḍun i tzedɣeḍ. Aql-i deg uqiḍun, sdaw uqiḍun, sdaw uqiḍun. Voilà. Wagi d aqiḍun, mačči aɛerbuben wagi, wagi d aqiḍun iṛumyen. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ittwalin, azul Iqbayliyen anda ma llan. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan, ad ken-nerǧu ciṭuḥ ad d-talim. Ẓer ma d-nqeṣṣer cwiya ugiṭar neɣ fiḥel. Ha? Waqila fiḥel ass-agi agiṭar. صلى الله عليه وسلم. Ḥmed Aberkan, صلى الله عليه وسلم. La ṣṣeḥ fiḥel agiṭar, ad k-iqqar wagi. Ẓram akk belli arraw n wid i ɣ-iḥekmen ṛwan lḥif. S leɛqel-ik, a Ḥmed Aberkan, ur ttnirbi ara. Ara k-qqareɣ arraw n wid i ɣ-iḥekmen akk ṛwan lḥif. Amek? Amek? Ur teẓriḍ ara? Wellah ar ttuɣaḍen msakit. Amek akka ttuɣaḍen akk? Ttɛicin akk i l'étranger. D iɣriben. Ur ẓerren ara imawlan-nsen msakit. Aḥlil, aḥlil. Akk wid i ɣ-iḥekmen, akk arraw-nsen d iɣriben. D iɣriben, ih. Ur ɣaḍen ara dɣa. Amek ḥerraga ruḥen-aɣ? Ah, lukan ḥerraga, tamurt n bien, mačči ḥerraga d nutni i d-yettawin d imawlan-nsen s idrimen, lpitrul, ttruḥun ttɛicin di tmurt, i tmurt n Fransa, i tmurt n Marikan. Oh, anwa i k-d-yennan akka? Anwa i d-yennan? Ruḥ ar le consulat algérien. Anwa ixeddmen dinna? Les Algériens. Anwa les Algériens? Ah, les Algériens. Mačči les Algériens Buɛrur. Les Algériens lektaf. Ah oui, la msakit ar ttuɣaḍen. Daxel l'avion-at Air Algérie, anwa ixeddmen? Anwa ixeddmen tiḥdayin, stewards i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Les stewards-nni. Tiḥdayin, wi t-ilan? Des Algériens. Msakit, des Algériens, msakit. Xeddment i l'avion. Ttuɣiḍent. Ttuɣiḍent. Ad yessi-s n flan u flan. La, msakit ad ttuɣiḍent. Xeddment i l'avion. I lukan d-teɣli? Ah, lukan d-teɣli l'avion-nni. La, la, la. Safi, anwa yegganen i l'hôtel 5 étoiles? Luk tlawin. Snat tlawin. Les Algériens. Anda ttekken iṣurdiyen? Lpitrul. De toute façon, mačči d arraw n Ḥmed Aberkan, ah. Wagi, c'est sûr. Anaɣ d arraw n Ferḥat. Xaṭi. Anwa ihi? Les Algériens. Anwa les Algériens-agi? Par exemple, ulac par exemple, anwa? Anwa? Ad k-id-iniɣ. Arraw n Belgayd Ṣaleḥ, les hôtels i ttekkaten dagi di Fransa. Mmi-s n Sɛidani yesɛa un appartement di Champs-Élysées. Bab, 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 meskin, d aɣrib. Lɛar yettuɣaḍ mmi-s n Sɛidani. Lɛar mmi-s n Sɛidani-nni, aḥeqq Rebbi, ma ar yeḍlem, yeḍlem win akken iruḥen ɣur-s s axxam, iwwet-it-id. Nsi d-iwwḍen. Racid Neggaz-nni. Acu k-yewwin ar mmi-s n Sɛidani meskin, d aɣrib, yettɛici Champs-Élysées, wellah ma tettneḥcameḍ. Truḥ tewteḍ, iwet-ik-id, après truḥ attaquer en justice, wellah ma ilaq fell-ak. Meskin yettɛici Champs-Élysées, meskin, un appartement, une villa Champs-Élysées, meskin, mmi-s n Saɛid Ɛli, truḥeḍ ar ɣur-s aneggaz. Xyax. Les agences Air Algérie, anwa ixeddmen dinna? Nekkini ruḥeɣ. Walaɣ-d. Ufiɣ yiwet teqcict. Ad texdem akk Ziniɣuc, ad texdem akk Ḥmimuc, akk-nni. Thedder-iyi-d s taɛrabt. Nniɣ-ak, vous êtes algérienne? Nniɣ-as non. Nniɣ-ak, vous voulez aller en Algérie? Nniɣ-as, pourquoi, ça vous regarde? Nniɣ-ak, mais c'est mon pays, bien sûr ça me regarde. Nniɣ-as, écoutez, comment est-ce que je peux aller en Algérie? Nniɣ-ak, vous habitez ici? Nniɣ-as, oui, oui, moi je suis un acteur, blufiɣ-tt akk zeɛma, rriɣ iman-iw, ah, Ḥmed Aberkan, tout ça. Ah, wi tt-ilan? Aɛaw kan wa d-isefrun. Ad yelli-s n flan u flan, meskint, txeddem d taɣribt, d tamigrit, txeddem i l'agence Air Algérie, Fransa. Meskint, la tettuɣaḍ. La tettuɣaḍ, txeddem i l'agence. Ah, yagad Rebbi. Ɣaḍen-iyi warraw, ɣaḍ-iyi mmi-s n Butebun, mmi-s n Tebun, ɣaḍ-iyi, ɣaḍ-iyi d axeṣṣar. Amek ɣef la drogue tewwim-t ar lḥebs ur tsetḥim ara? D mmi-s n Tebun. Serrḥet-as-id. Yak tserrḥem-as-id. Eh, voilà, meskin. Ilaq ara tawim ar lḥebs. D mmi-s n Tebun meskin yettuɣaḍ. Aw. Ih, awit Iqbayliyen, llan Iqbayliyen, awit-ten. Mi d-yenna vive la Kabylie, awit deg umkan n mmi-s n Tebun. Ssufɣen-d mmi-s n Tebun, iznuzun, ur ṭṭfen s 701 kilu, sebɛa iqenṭaren. Duk d yiwen kilu, 701 kilos, ssufɣen-t-id di lḥebs, ara ttawin wiyaḍ. Deg umkan, wwin waḥed 700 personnes deg umkan n mmi-s n Tebun. Bac lɣaci akk ad ttun belli mmi-s n Tebun iffeɣ-d di lḥebs, yerna f la drogue, netta d imdukal-is. Teẓram akk aniwa. Kerheɣ akk ad ten-id-addreɣ akk. Ṭṭḥaḥ-nni. Yelli-s n Xaled Nezzar anda tella ɛni? Ini-yi-d yelli-s n Ben Ṣaleḥ, win iɛeddan berzidan, anda tella? Tinna attan di Lmerruk. Meskint, lɛar tettuɣaḍ. Lɛar tettuɣaḍ, truḥ ar Lmerruk ad texdem dinna, lɛar ma ilaq fell-as. Ah, ay txeddem. Ah, wa, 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 wa. Ttuɣaḍen yiɣriben, ttuɣaḍen. Lɛar ttuɣaḍen msakit. Akka, lɛar ttuɣaḍen. Ɣaḍem-iyi. A tɣaḍem-iyi, ay arraw, ay arraw n Cengriḥa. A tɣaḍem-iyi. Ah, lɛar tɣaḍem. A mmi-s n Tebun, lɛar tɣaḍeḍ. A mmi-s n flan, n flan, n flan, n flan. Kan ad d-nadder akk ismawen n warraw-nwen i yellan dagi di l'étranger. S wacu ttɛicin, anda ttilin, amek i ttɛicin. De toute façon, d ayen, d wagi d ccɣel-iw. Wagi d ccɣel-iw tura. D nutni ara d-ttnadiɣ, d nutni ara ttfilmiɣ. Wellah ay Iqbayliyen, s Rebbi Aqbayli, ma yella dɣa d ṣṣeḥ, s Rebbi Aqbayli. Ar kra n wanda yella mmi-s, un cadre algérien, dagi di tewlat ar t-tebɛeɣ. Ar d-dduɣ ula d mmi-s n Naɛima Ṣalḥi yellan di Lalman. Ar d ten-tebɛeɣ, ad ten-id-sfilmiɣ yiwen yiwen. Ar d wagi d ccɣel-iw. Akk iṣurdiyen i ttḥelliɣ ar d-ruḥen deg wannect-agi. Ahat ad d-takim. Ad ẓren belli arraw-nsen, arraw-nsen, mačči am kunwi ay Iqbayliyen. Ad ken-ttkellixen. Allahu akbar. La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. La, mi d-yeffeɣ i lǧameɛ. Allah yeqbel, Allah yeqbel, Allah yeẓẓan. Ad terẓem iqerray-nwen. Ayɣer nekkni s Leqbayel, on est toujours été accusé de raciste? Nekkni d les racistes parce que nugi Iɛerbuben. Nutni ugin tameslayt-nneɣ. Ugin-aɣ ad nili d Leqbayel, yernu sen-neqqar, vous êtes raciste. Vous êtes raciste. Et je suis raciste. Parce que vous êtes raciste. Je suis raciste. Je suis raciste. Ça va? Ccah yehwa-yi. Yak d tamurt-iw. Je veux pas de vous chez moi. Comme vous, vous ne voulez même pas de ma langue, de mon existence. Dini s tṛumit, ad tfehmem. Et on n'est pas des terroristes. Ya wlad leḥram, vous êtes que des bâtards. C'est vous les terroristes. Ah, tout le monde le sait maintenant. C'est bon. Iɛum-awen, tanemmirt-nwen. Vive la Kabylie. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive le RK. Jamais nniɣ-t-id, hein. Vive le RK. Union des Républicains Kabyles. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.